Ngiyela kakhulu yoGrace ukuba ingxenye yalo mkhamsholo wale mpelaviki yokuba sizothi happy birthday kuwe egameni leNkosi Yesu Kristu. Ethunani na njengomntana into bangebandi kuthola ixesha elide kuba umntana usemncane washumela kanini. Haleluya. Ngiyela kakhulu ke ukuba ndiyibone bangcwele kuke kwathi nje into ibisithi nge-23 kaSeptemba besine basikho apha ushilo bethetha wathi futhi bejongene naye ebusweni babonana bavumelana into nayo ke bazaliseka incwadi ethi mnye owaziyo lo Yesu qobo akaziyo nezithunywa zezinto ziyalangazelela nathi siyalangazelela kodwa ifishwe enhlizweni kaSomandla into yokuba ibandla lizawahamba nini lisesesalune libandla lisenza amashini lisenza amashini sisafakela amashini wesiphethe nezabrasha nyana wesiyalibrasha ayina nendawo ezingathi zikushwabana idala wena ina 2000 years likhona so sizama ke ngokukule ayina ukuze libe right. Bantwana basekhaya ngiyabulela ufumana le nyweba yoGrace yoba ndithethe nebandla likaThixo kusasa nje. Sizawuthi xa siyigqiba intetha yethu siyigqibe namazwi athi phuma kwizolo lakho. Phuma kwizolo lakho. Ndiyayibulela le mizuzu embalwa. Xa sizawuthetha ngomcimbi othile. Phuma kwizolo lakho. Bebanje basithi phuma kwizolo lakho. Udekelwe itafile namhlanje. But awukwazi ukuzitya ezi zinto ngoba usakhalaza usaliliswa lizolo lakho. Igqithile ulilisayo ufikile umthuthuzeli elinye igama lakhe uYesu umthuthuzeli nje abantu babanjezelwa ukulilela cela uthethela lo mntu secala kwakho uthi phuma kwizolo lakho. Xelelana nongapha isikolo sakho phuma kwizolo lakho. Makasifundele ofundayo ngokukhawuleza lizohlala phansi. Ncwadi kaLuka chapter 5 asifundele from verse 1 to verse 9. Verse 4. Ampheza ke ukuthetha wathi
lilizwi lakho eli mali sincede egameni likaSisu. Amen. Nkosi mfundisi wami. Izihlobo zami ngokufutshane ngale mini namhlanje masifumane namazwi alapha kule ncwadi kaLuka. nguYesu lona ufika kwesi sixeko saseGenesaret. Xa efika apha uYesu uze ebantwini, ngazanga lwandle, uze ebantwini. Andazi noba bekuphuma iposta kwintsuku ezimbalwa ezidlulileyo elisithi uYesu uzaba seGenesaret, kodwa abantu bahamba bayogcwala kuloo ndawo. iBhayibhile sibonisa apha kwakukhona isihlwele. Waza uYesu xa esiza kwaba bantu, waqaphela enye into ebengezanga kuyo. Waqaphela uba kukhona izikhephe ezibini ezimileyo apha. Waqonda ukuba xa sele efikile leGrace, xa iGrace seyifikile, mayibachaphazele bonke abantu. Amen. uYesu uze kule nginginya, kodwa uqaphela iibhoti ezimbini ezidanileyo nabanikazi bazo abadanileyo. Uqonda ukuthi ukuze ndikususe ukudana, mandiboleke enye yezibhoti ibe yipulpiti yam. Makukhutshwe umnikelo webhoti ukuze ube yipulpiti yam yokuthetha naba bantu. Uthe akuyinikwa ibhoti yaba yipulpiti yakhe, ndicinga ukuthi yama noko kwicaleni nawo amanzi. Into eyenzekileyo ke yonke indalo eyayikuloo ngingqi yaqaphela ukuba owasidalayo useGenesaret, uAround. Uyabona uba uYesu angafikela eJesus the Answer ngecawe umhla we-12, abe ebesaziwa ukuba uzaba seJesus the Answer nge-1 minute to 12. Ndicinga ukuthi nomuntu ebezibhekele phayi, noba ibhasi nakakade, abenokuva ukuba useJesus the Answer, angacelwa umqhubi ukuthi sicela ukuba ungene esitratweni esinecawe kuthiwa iJesus the Answer, ngoba sivile ukuba uYesu ulapho. Bangathi abantu befuna ukudlula, abanye bathi asedluli, athi omnye driver ndiqolela uqeshe enye into, yibuhamba ubungxamile ngoba ndifuna ukumbona uYesu kuba ndivile ukuba useJesus the Answer. uYesu wangena kule bhoti idanileyo yabantu abadanileyo, neminatha edanileyo. Mabengathi izinto endinokuthi apha zidanile. Mandithi kudane ooPetros bonke abantu abasebenza ngezintlanzi, ngoba uPetros uthethile phaa ngezantsi, uthe kwi-Amplified Classic okanye kwi-Amplified version, uthe xa ethetha phaya uPetros wathi verse 5, Simon Peter replied, Master, we worked hard all night to the point of exhaustion,
and caught nothing. Sisebenze nzima. Nje ubona sihlamba iminatha nje Nkosi nayo sesikhupha amandla okugqibela. Lalanga. Ithemba belikhona ukuthi mhlawumbe ngo-5 a.m. ezinhlanzi besizilinde ngo-11 last night kwabethu 1 anyukile amathemba wethu bakusiza ku4 na-5 okokuba noko zingaba ngosisi ezinhlanzi ngumonde wethu sisondele kule ndawo esikuyo kodwa sisebenze nzima seziwa zinhlanzi siyiphosile iminatha ubona siyihlamba nje ingcoliswa zizinto esingazange ufuna zona. Kusuke kwaphuma elwandle inkunkuma yaselwandle esingazanga loba yona esofuna inhlanzi apha kodwa siphume nenkunkuma laphe laphuma nelanga ngoku sibhizi sihlamba iminatha bese sifika ugoduka nawo kwavela wena nalomhlambi wabantu and wena xa ufika uboneka ibhoti yabantu abadanileyo neminatha edanileyo nebhoti ezidanileyo. Kubonakala your grace ingathi kulaa nto bendisithi zingathi ibhasi zifuna ukugqitha abantu bangafuna ukugqitha ngoba bevile ukuba uYesu lapha sengathi inhlanzi zeva kwindawo ezazikuzo ukuba ukhona umuntu oshumayela akathethi nazo uthetha nabantu kodwa igrace yazala inhlanzi zaba ne-meeting ndawonye but zakabizwa thina kodwa uthe uYesu xa egqiba ukuthetha kule bhodi when he had finished speaking he said to Simon Peter, put out into the deep water and lower your nets for a catch. Ezinethi zidanileyo maziphindele siphindele kulaa ndawo zidane kuyo siphindele kulaa manzi ezidane kuwo siphindela kuba kusitsho mna esinoba netshiki ukuba bendingekho kodwa kuba kukho mna ngoku maziphindele kunjalo nje kuyiwe kwelaa cala lisenzulwini uthi uYesu kubanjiswa kathuna uyibambelo ndawo uthi uYesu phosani umnatha kwindawo enzulu futhi kubanjiswe and uYesu phaya uthemba kubanjiswe ifish uYesu uthi kanza uhlala phansi hlobo zami makubanjiswe ifish zaliva ilizwi likaMalusi olungileyo zaliva ilizwi lothwele igrace igrace yazivumbulula ngela xesha uYesu athi makubanjiswe ilanga lilayitile umnatha ziyawubona ngoba into bange bafishe ngobusuku esenzela ukuthi inhlanzi zingawubhaqa umnatha kodwa uma ufike uYesu akulotywa kumnyama uyaphoswa umnatha ilanga lilayitile inhlanzi ziwubone umnatha zibizane inhlanzi zikabane inhlanzi zikatyaniswa kuba kukhokethi unganishiyi ngoba nathi biziwa nakuthiwa mandingene zazisa inhlanzi emnatheni kuba kuthe umdali wazo makubanjiswe
zisa emnatheni ngoba zimvile umdala esithi makubanjiswe. Uthubhali zakhala inhlanhla hlobo zami zileka umnatho. Zazafika yathenye manje mhlawumbe babe sikwazi ukuthela efonini ukugcwele apha. Yathenye ngikhathalela ngakugcwala. Esomba ndifumana ispace. Esomba ndifumana ispace. Namthi biziwe kuthemba ndingene apha. Ndithi iBhayibhile wasuka ke ngokumnatha wona waqalisa ukukhakheka ngoba apha kufika khona ubabalo lukaThixo. Umnatha wasemakini, umnatha ufuna ukukhakheka. Uthe umnatha kawufuna ukukhakheka, awutsala banobi, awufake esikhepheni kilograms. Sifika phezu kwesikhepe nesikhepe sakekela safuna ukuzika. Uthi umbhali kukhwele uteliphaya yabantu abadanileyo uPetros ekuthiwe kuye phosana umnatha kubanjiswe. Izothi iBhayibhile badakwethu bathe bakukwenza oko. Kodwa nalo manzi mntana sekhaya. Bathe bakukwenza oko. Uthi uMaria kabephelwe yiwayini emtshadweni waseKana. Uya kuye uthi abanawayini. Uthi Yesu yintoni esidibanisayo mna nawe? Angomtshado wethu lo, angomtshado wasefemelini lo. Akho isidibanisa nento eziphelileyo. Kodwa uMaria waqonda nexesha lo adiwisha ngoba ndiyayazi ndakuthwala inyanga ezilithoba. Ndiyayazi bapha kuwe ikhona isolution kule meko. Ikhona ungabahlekisa abantu ngoba badanile. Badaniswa kukuphela kwewayini. Ikhona into onoyenza. Wamshiya wayaba abalungiselelayo. Wathi asuke besithi kuni seniwenze senenze khona. Alibonke igama lenkosi. Uthe awugqiba ukuthi kubo asuka esithi kuni kwenzeni. Wakuba wohlala phansi noYesu wena ndiyabona uYesu waba nenhloni. Waba nenhloni uYesu wakumle imali ide ithethe into umama sethethile. Wathi galelani amanzi emiphandeni. Ukuba ungafunda kwezincwadi ezingaphandle kweBhayibhile izakuxelela into yokuba la miphanda mithandathu yayiyimiphanda ebuhlanjelwa kuyo izitya ezinamafutha noba bekutyiwe inyama zangaphakathi. Amafutha wezanyama ebehlala kula miphanda. Kodwa uYesu uthe kule miphanda kuhlanjelwa kuyo izitya. Kule miphanda ingabalulekanga. iGrace ifikile. iGrace yathanda ukukhangela abantu abakhangela imeko ezingakhathelwayo. Halelana mani. Halelana mani. Asubethi kuni seniwenze. Hamba amantombazana ayokhamanzi ayigalela imiphanda. Uthi umbhali yentike yagcwala. Omele uthini umbhali? Uthi umbhali la mantombazana okanye ababalungiseleli babewazi ngexesha kuthi uYesu kayigcwala imiphanda ayikhani ningaseli ngokwenu. Ukhona umuntu apho obekiweyo ukuba makabuvume utywala obenziweyo ukuba kubo bekha besakwinjoli. Injoli ithi iBhayibhile yabona ke mfundisi wami xa uYesu efika kule ndawo yoba bakhabasa kwinjoli. iBhayibhile izawuveza into ethi injoli yayingawazi la manzi apho avela khona. Kodwa balungiselele bake baloba zawuannounsa ubumnandi balamanzi. Makangawazi apho avela khona ngoba la miphanda yayingabalulekanga. Wayezawudanisa abantu abaninzi babezawudana ukufumana isibane uwayini omnandi kangaka. Iphuma kwivasco.
umuntu Yesu akuphoswe kubanjiswe inhlanzi zabaredi zeza ithi iBhayibheli bathe bakwenza oko bathe bekwenza oko bethuna uthi Petros kuYesu phambi kokuba akwenze oko uthi Petros kuYesu phambi kokuba akwenze oko Nkosi besilapha ubusuku bonke we worked very hard sisebenze nzima Yesu iqaphele lonto into abasisebenze nzima apha khange silale uthi asabamba nento phayelwandle kukhona izinto abalobi banezinto abazibizayo zaphaya ezingezonhlanzi ekuthiwa zibubble zange babambe nebhabula zabuya nenkunkuma inets kodwa ngelakhe ilizwi zezilanga likhanye zangena emnatheni zibona zakhilakila kwathi kwaba yi-overload okanye mandithi kwaba yi-overflow ngoba sikhonza uthixo we-overflow athi uDavide xa ethetha ngaye kwindumiso yakhe 23 uthi uyithambisa nge-oli inhloko yami indebe yami iyaphala ndithi neyakho indebe ngifumana i-overflow yakho mawuqhatheke umnatha wakho kodwa phambi kokumnatha wakho uqhatheke gqitha ekubulalekeni kwakhe kwayizolo subasabalisa ekubulaleko yakho yayizolo yenza asuba esithi kuwe kwenze uthi ka ezawuvusa uLazaro uthi ka ezawuvusa uLazaro uthi ka ezawuvusa uLazaro adibane noMartha Martha noMaria bamhlebile bamhlebiswa inhlungu yahlebisa umhlebile bathu bayibela don't worry because besimlizile yandixaki into kamfundisi osikhokelayo mfundisi ongakhathaliyo ngoba besithumela umuntu sathi makeze ngoba futhi sithe xa besithumela umuntu sathi lowo umthandayo ngoba besenzela inhliziyo yakhe ivakalele lowo umthandayo uyafa wasike waphendula uMamxhoba yakhawuleza wathi hayi man lelo nibaliselela yona elibani ninika lona okukufana ikhalaza ngako akuyelela ngakufeni kodwa lento yokufakwa lo mfo yenzela usuku likaThixo okanye mandiyibeke ngokwendlela kabonisile papa ethi akafeli kufa ufela ukuvuka akafeli kunqwatywa ufela ukuphuma angafani yomngcwaba kodwa akafelanga lonto ningamngcwaba kodwa nezinto angamelanga kwenzeka uyafika uyafika nhlalo phansi after 4 days ukhawulelwa nguMaria kuqala okanye nguMartha noba ngubani okhokele kuqala uthi bawulapha ungafanga ndawethu babe kule mihla namhlanje ndiyasola ukuba uYesu ngewayenzelile kwiprogram yomngcwabo kaLazaro umuntu ebeza bethetha kulaa ndawo ethi ixelela aba bantu theni le nto ngileli apha ebezawuthethayo elelapha nje kukungafiki ndimenzala lapha akafika uphakame ufikile simlizile akafika kwade kwafika ukufa ndimandukelele into yokufika kokufa kuqala ayithethi uba akazufika ayithethi uba akazufika ziyeke ezinye izinto abe zifike kodwa zizawukhonjwa kwizolo
bendihlalela into yokubukala ubona izolo. Awugulazi uba izolo alinamandla xa ndikhoyo. Makhula besha. Izolo alinamandla xa ndikhoyo. Ewe, ndiyafumana ndingekho. Kodwa ngoku ndilapha. Futhi ndiyaqala ukuzi-anawunsa. Ngoko ndashumayela. Ndiyaqala ukukhelela abantu into yoba ngenxa yofaka lo mfo, I am the resurrection. Ukufaka lo mfu kuko okwenza into yoba ndazisizwe. Into yoba I am the resurrection. Ukufaka lo mfo kundenza ndavela imibala yam ukuba I am the resurrection. Imbekephi rathi uvuko. Luthi uvuko nimbekephi. Uthe wathethayo yiza Nkosi ubone. Nkosi yiza ubone. Nkosi yiza ubone. Yesa imasimanela abantu bathi Nkosi yiza ubone. Inkosi ayisondeleni kubona. Uvuko lakelwa kodwa vuko sondela. Asondela uvuko. Asondela uvuko encwabeni. Lathetha uvuko. uMartha noMaria belapha. Lathi uvuko bekungcwabeni na guys. Ilitye belibekwe nini? Susani ilitye. Wezebaleka ke ngoku uMartha. Wathi Nkosi mna bendicifana uba uzayibamba into basisithi kuwe yiza ubone. Mara nxa uzawuthi makusuke ilitye ndiyasola. Ingathi khona into ofuna uyenza. Bendikrokrisa nxa usithi makusuke ilitye. Ingathi yithi ndikuxelela into ongayaziyo Nkosi. Zine amazolo mane. My Lord, my God, my Lord, my God. Amazolo mane. Amazolo mane. Amazolo mane. Amazolo mane. Elele apha. Uthi Yesu kuye bendingatshongo nakuwe. Phela ke shubu ndikhawulela. Ndathi kuye ukuba uthe wakholwa. Wolubona usuko lukaThixo. Wathula uMartha warhoqa. uYesu zange athandazele ukuvuka kaLazaro. I-presence ye-resurrection. Presence. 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 Ngexesha le-COVID uba bekunawungena umuntu omnye apha siphile sonke thina. Uba bekunawungena umuntu omnye apha chaphazelekileyo yi-COVID ibizawuvalwa icala. Kuthiwe kufunyaniswe umntu. Bethuna zakhe zavalwa isupermarket kuba kuqatshelwe umsebenzi oyi-1 ekuye kwafumaniseka into yoba uchaphazelekile. Kuthiwe laa venkile izawuvalwa ngoba kusekho i-presence. Kusekho i-presence. Ukuba ngaba u-COVID-19 ebekwazi ukuvalisa ivenkile engcole njeya ungandixeleli ngeso singcoli senze ukuba singabangcwaba abantu sibathanda. Kodwa eso singcoli singu-COVID-19 sasikwazi ukwenza kuvalwa indawo. Ekungangakanena i-presence, i-resurrection, i-presence. Zange uYesu athi kuLazaro, Lazaro vuka. Your presence here was already there. Wavela wathetha naye. Wathi Lazaro vuka. Lazaro. Oh, mfundisi wami. Uthi Yesu Lazaro
uyaphuma. Akathanga Lazarus vuka. Kama ngelo xesha athethayo amandla ovuko amvuso Lazarus kha ulindele instruction. Uvuko lami liyalela kathi phuma ithi iBhayibhile waphuma obefile ebotshiwe azange aphume ngqinyazi ngoba azange abotshwe nguYesu. Waphuma ukuphuma oku waphuma ukubotshwa oku uboshiwe. Esithi phuma akakhathali ukuba ubotshwe yintoni. Ukuphuma oku uzaphuma ngoba kusho yena ukuphuma. Ukuphuma waphuma. Ukuphuma kwakho akunanto yokuphuma kwakho. Ukuphuma kwakho akunanto wenza nokukhululwa kwakho. Akusho yena mama uzawuphuma ubotshiwe. Izawubhalwa le ndawo ethi waphuma ebotshiwe. Phuma kwakhe ebotshiwe wathi nina abantu ke bebebhizi nimbophelela qalisani uYesu wayesenokolulo isandla athi malaphundile ikhululeka nani angayenze lokhu uthi nina bebembophile njengoba inini mosebebekilike ngithela isuseni nalisuse niwabonile amandla nalilisusileyo ilike. Ngiyaphinda ke ngokuthi mkhululeni amkhulula amyeka yohlukana nesala namhlanje ukudinga feni bathe bakukwenza konke kwafandisa ikhitha yegazi wathwala ibhoti yafuna ukuzika babiza nabanye abantu ebebengabizwanga abantu ebengathethwanga nabo bahamla kwilizwe lithethwe kubo. Iminatha yabo yagcwaliswa lilizwe belingathethwanga kubo. Noah umnatha neyabo ibhodi yohlukana
Washo. Okay. Alikuwa sure. Alikuwa sure. Because the message you did, I don't know that person is tired. Your effective mistake, you know that because you are being revived. It's cheap. And the process of cheese are Amen. Hallelujah. Amen. I don't pray for your scale. I know that you see that I was one high control. The time is really a tea. Amen. What was about? It's really a one. Amen. Song in consecutive walk of who is a ray, who's a ray. One more Amen. Amen. Puma, because we just saw it is a papa. What I need to give us, if you know, to procrastinate, you should be Coscapo, Galamazu, Astro. Exactly. You have next period is very near to my family. And if you move, those who will take my family up. So go on about for them. See, I'm more than people who are so will take my family up. Now I'm going to how we are the user. User of food, we are the user. I'm going to do that. I am down to the lab with my and then I article. Where amen. So I'm teaching this is amen. Some comfort. And then the several people, we teach books in Singapore. He says this kind of was the east. He said, amen. See, the main you can take with our hallelujah. You made with our Puma up at the hallelujah. You know, this play. Put your king and you are laughing. I don't come in the kind of the law, as you are happy with my poor. Amen. This is actually a practical goal. Focus is on. Yes, but you might be family now. You need to tell the whole thing on Friday. Kumadilila. What? Kumadilila. I go with what? It's kind of story is I see. You getting like this? You put it like this? You put it like this? How much more? It's a really guess. What you do, so that every percent of what you and this will be another. Or by the bone by being at it, the lapper of 5 years. Yes. This is a really good thing. That was okay in 5 years. Even saying for now, okay, I have another years. But what is over strong, we can't say it. You get so well. She now so when you're doing this, I follow now got to beg us. Come on, you must be a yes, must be a good. The level is some give us a money. England is what do you say? Says
Ndendele zami izisuka eVelkom. Utata uKhumalo nomama uKhumalo. Baba phakameni ngasiqhubeza. Abantu isizwe lapha. Yebo sidibana nabo. Abantu bami baba ya. Ngithanda into babambisana. Abantu besizwe yabo. Sidibana nabo Bishop kulamntana ngoba-12 ebusuku. Qho ngo-12 Saturday. Sidibana nabo lamntana. Ngabefundisa. Tata nomama. Siyabulela ukusiqhubeza. Sizake siphume ukuthi superfana. Xa sibona indwendwe ke bazalwane mina xa sibona ke indwendwe uzawutshintsha indlela yokuhlala. Sabona sikufisha. Aba kala apha yabona bazamuvela kwela cala ukala Umamele kumamulele. ukwenzela abahlobo babo bangena yona ayona yabona ke yithi bafuna Bishop social usiyona yabona ababishop baseqonce apha babili apho sihamba khona siyaqhutywa thina ukuthi uyobhekane ngapha siphuma sobabili. Amen. Masimkhombisa uBishop Sebenzile. Ilindwe njalo nayo but iyabamba nani ba sizawuthatha uBishop sinyane sijikele naye egoneni. Yes sinqobo sibuye masenze inkonzo zomsina masenze inkonzo zomsina Bishop uzaqoqa inkonzo lo uyayazi nayo mabeki lecala Ngongoze mkhulu la. Hapa kisawe ingongoze lithathwa ndiyo. Ngiboma apha kule ndawo ukuthi Finish.